အပြစ်ကင်းတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေကိုထက်တန်းစားကုသိုလ်တရားတွေဘာဝနာကုသိုလ်တရားတွေပါသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာကုသိုလ်တရားတွေမိမိတဏ္ဍာမှာအဆက်မပြတ်ဖြစ်စေတဲ့အနေအားဖြင့်ခိုင်ခိုင်မြဲမြဲစုပ်ကိုင်ဆောက်တည်ထားခြင်းကြောင့်ပွားခြင်းကြောင့်ဧဝဤပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းကိုအာဟုကြတခြားအာမခုနဲ့တရားအာဟုကြတခြားအာမခုနဲ့အာဟုရမယ်တရားကသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားပဲဆိုတာရှိမှတ်တဲ့ဤအတိုင်းပေါ်လေဒီမှာပြခဲ့တဲ့အတိုင်းဣတံပုံညာဤစိတ်အစဉ်ဖြူစင်မှုဤစိတ်အစဉ်ဖြူစင်မှုနဲ့ဆက်စပ်ပြီးတော့လက်ငယ်ရနိုင်တဲ့အကျိုးတရားတွေပောတ္တိတိုးဝါး၍နေတော့ဤတဲ့ဒီလိုမိန့်ကြပါတယ် According to the discourse as the Attadipa Sutta, those people who develop higher wholesome deeds such as practicing 4 foundations of mindfulness, through which people get purity of mind and they can hold the wholesome deeds firmly and steadily, to have a lot of wholesome state of mind. Not only wholesome state of mind, but they can develop wholesome state of mind as well as the result which comes through the wholesome state of mind. So therefore, the highest wholesome deeds are the sources to have one's own island, to have one's own refuge or shelter through the practice of 4 foundations of mindfulness, which could be understandable theoretically as well as practically.အခုလိုလက်တွေ့ကြတဲ့သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားမျိုးမပွားများလို့ရှိရင်လောဘဒေါသမောဟအပြစ်နာစာတွေမကင်းတန်ရှင်းမှုမရပါဘူးတန်ရှင်းမှုမရဘူးဆိုလို့ရှိရင်တန်ရှင်းမှုရဲ့အကျိုးရင်အကျိုးဆက်ပေါ့လေအကျိုးတရားတွေလည်းပဲမဖြစ်နိုင်ပါဘူးမဖြစ်နိုင်တဲ့အပြင်အပြစ်တင်ပြောစရာတွေပဲဖြစ်တာပါပဲတတိကင်းမဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အစင်းရင်တုံမြင်မြင်တုံညာလည်းမရှိတော့တခါတခါလောဘအလိုလိုက်မိမယ်တခါတခါဒေါသအလိုလိုက်မိမယ်တခါတခါမိုက်မဲမှုမောဟအလိုလိုက်မိမယ်အခြားကိလေသာတွေလည်းပဲအဲ့ဒီတိုင်းပါပဲလိုလိုက်မိမှာပဲတခုခုတော့ဆိုကြပါစို့လောဘအလိုလိုက်မိလို့ရှိရင်ဒီလောဘကတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်ကြီးထိကြိုက်လာအောင်ကိုယ်စိတ်ဆင်းရဲလာအောင်ဖြစ်လာပြီဆိုရင်ဒီလူတဲ့လောဘကြီးတာပဲကိုယ်ဘုတ်လောက်သာကြီးတာပဲကိုယ်အခွင့်အရေးသာကိုကြည့်တာပဲသူများခွင့်ရနည်းနည်းမှမကြည့်တတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေသူများထိကြိုက်လာအောင်တစ်ဖက်ဆုံးရောက်သွားတဲ့လောဘအ
ကြောင်းပြုပြီးတော့လောဘလူဆိုတဲ့အနေနဲ့ပေါ့အတိမပြုခံရတယ်ပြစ်တင်ခံရတယ်ဒါပြောစရာအဖြစ်ဒေါသလူလိုက်မိပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဆိုးမှုအညှိုးထားမှုအညှိုးကြည့်မှုပြီးတော့ပါးစပ်ကလည်းပဲပြောချင်ရပြောလက်ကလည်းလှုပ်ချင်ရလှုပ်ဆိုရင်တော့သူတို့ဘာတွေမသက်သာတော့ထိကြိုက်ပြီအဲ့ဒါလိုထိကြိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟာဒီလူဟာနည်းနည်းမှသိခံခွင့်လွတ်တဲ့သဘောမရှိဘူးနည်းနည်းမှစာနာထောက်ထားမှုမရှိဘူးသူ့မထိလိုက်နဲ့ထိလိုက်လို့ရှိရင်ချက်ချင်းစာနာစီကင်းမဲ့ပြီးတော့တုတ်ကြံတာပဲဆိုပြီးတော့ဗောလေတစ်ဖက်ဆုံးရောက်သွားတယ်ဒေါသအကြောင်းပြုပြီးတော့အပြစ်တင်တယ်ပြစ်တင်ခံရတယ်ပြီးတော့လူချင်းဆက်ဆံတဲ့အခါမှာကျိုးရှိမရှိတင့်မတင့်ပေါ့လေဒါလေးတွေချင့်ရတာမိမိရောသူတော်ဘာအကျိုးရှိမယ်ဟာလားကြီးပွားကြောင်းလားတင့်တဲ့ဟာလားဆိုတာပေါ့လေမချင့်တတ်ဖဲနဲ့မသိတတ်တဲ့သဘောပေါ့လေဒါရှိနေလို့ရှိရင်ဒါမောဟခေါ်တာပါပဲစိတ်ရတူမှုမွှားမှုပေါ့လေနော်တူဝေမှုတူမှုအကြောင်းပြုပြီးတော့မတော်မသင့်တဲ့ကိုလို့စိတ်ဓာတ်အပြုတ်မှုတွေထားပြီးလို့ရှိရင်ဟာဒီလူတည်းမသိတတ်တာပဲဒီလောက်လေးမှမသိတတ်ဘူးကလေးတော်မှသိသေးတာပဲဆိုပြီးတော့တစ်ဖက်ဆုံးရောက်သွားတဲ့မသိတတ်မှုမိုက်မဲမှုမောဟအကြောင်းပြုပြီးတော့ပြစ်တင်ခံရတယ်ဒီလောဘဒေါသမောဟတွေဟာလောဘဒေါသမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဝန်းကျင်ကတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်တွေထိခိုက်နိုင်လောက်အောင်ပေါ့လေတစ်ဖက်ဆုံးရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါအပြစ်တင်တော့တာပဲပြစ်တင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မိမိလည်းခုန်သိခါကြတာပဲသူများထိခိုက်လောက်အောင်ခုနလောဘဒေါသမောဟအလိုလိုက်ပြီလို့ရှိရင်လောကီဥပဒေနဲ့လည်းပဲအရေးယူခံရတာမသက်သာအဲ့ဒီလိုပြောเสียအဖြစ်တည်းတဲ့သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအားထုတ်လို့ရှိရင်ကင်းတယ်ပြောတာပါတော့အဲ့ဒီအပြစ်နာစာကြီးကင်းအောင်ဟောဒီသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာကုသိုလ်သိကောင်းတယ်ပြောတော့ဒါပြောတာပါပဲအဲ့ဒီလိုပြောเสียအပြစ်နာစာကြီးကင်းတဲ့ကုသိုလ်တရားမျိုးပေါ့ပွားနေတဲ့အခါစိတ်ကနေပဲလူချင်းမှုလောဘလည်းမပါဘူးမြင်မှုဒေါသလည်းမပါဘူးသဘောမှန်လေးတွေသိနေလို့ရှိရင်စိတ်တွေရှင်းနေတော့အလကားသာစိတ်တွေတူမှုံမှားတဲ့မသိတတ်တဲ့သဘောလည်းမပါဘူးရှင်းနေတာပဲသိနေတာအသိဉာဏ်ကြီးအစစ်စစ်တက်သွားရင်သိနေတာပြင်းလာစားပြီးကင်းပြီးတော့တန်ရှင်းတဲ့စိတ်တွေဒါတွေပေါ့လေသမာဒါနစောင့်တည်ခြင်းဟူသောအကြောင်းကြောင့်သမာဒါနဆိုတာစိတ်ကဒီတရားတွေသာဖြစ်စေမယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ့စွဲစွဲမြဲစောင့်တည်ထားတော့ဒီဟာတွေပဲဝတ္တနာဆိုတာအစမပြတ်ဖြစ်နေတာပဲအဲ့ဒီအစမပြတ်ဖြစ်နေတော့ဧဝမိတံပုံညာပဝတ္တိတဲ့အဲ့ဒီတိုင်းအစမပြတ်နီးလန်းကြအားထုတ်လို့အစမပြတ်ဖြစ်နေလို့ရှိရင်ပုံညာပုံညဆိုတာဖြူစင်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ချောမောတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ပြည့်တိုင်ကျင်းတော့စိတ်စဉ်ကဖြူစင်းနေတာပေါ့စိတ်စဉ်နေမဟုတ်ဘူးရုပ်ပါတခါတည်းဖြူစင်းနေတာပဲမျက်နှာအစကြည်လင်းပြီးတော့နေတာပဲဒီဓမ္မကတော့ဖြူစင်းတဲ့ကုသိုလ်အစဉ်နေစိတ်အစဉ်နေပေါ့တစ်ချက်မှတစ်ချက်စင်တော့တစ်ချက်မှ20စင်တာဓမ္မနည်းမှနေလေအချိန်ပေါင်း60စင်းနေတာတန်ရှင်းနေတာတဏှာကြီးဆိုလို့ရှိရင်3600ပါလေမစင်းညာစင်ကျဲနေတာပဲအဲ့ဒါဒီပွားနေတာပွားနေတော့ဓမ္မလက်ငင်းကျိုးကဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ပီတိတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်တသိမ့်သိမ့်တငိမ့်ကြီးတစိမ့်စိမ့်နဲ့စိတ်ကောင်းတာငြိမ်ကောင်းတာငြိမ်ကောင်းတာပေါ့လေနော်ဒီကောင်းနေချက်ချင်းဖြစ်လာတာပဲသိကျင်တတ်လာတာတခါလဲနောက်ဥပဒနာဉာဏ်ကြီးပြည့်စုံသွားတဲ့အခါကျတော့ငြိမ်ကောင်းတဲ့ငြိမ်ကောင်းဆိုတာရောက်သွားတာပဲတကယ်ပြည့်သွားတဲ့ချမ်းသာပေါ့မဉ္ဇဉ်ဖူညာနဲ့အဲ့ဒီငြိမ်ကောင်းချမ်းသာကိုတကယ်ပြည့်သွားတဲ့ချမ်းသာအမဂ္ဂဉာဏ်ရှိတဲ့ချမ်းသာအဲ့ဒီချမ်းသာတွေရသွားတာအဲ့ဒီအကျိုးတွေပေါ်လာတတ်တယ်လို့ဒါပြောတာပါပဲဒါလက်တွေ့အထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအဲ့ဒီအကျိုးမျှော်တာမဟုတ်ပြီမဲ့လို့ဘောင်ဝင်အောင်အထုတ်လို့ရှိရင်
ကြည်ကြည်နက်နက်ကြီးပြည့်စုံတဲ့အထီးပေါ်လေးဒီမှာနီးလန်းကြအားထုတ်လို့ရှိရင်ဒီအကျိုးတွေမတောင်းတာပဲနဲ့လိုလိုရလာတတ်ပါတယ် Those people who don't practice 4 foundations of mindfulness, they cannot gain any kind of mental purities. Instead of mental purities, there may arise various unwholesome states of mind, lack of proper awareness in each and every aspect, according to the environment or according to the arising object. So there will arise greed. Greed arises because of the unwise consideration or not having far-sighted view to see clearly what kind of defects are there in greedy nature. When the greedy nature reaches to the extreme state of mind, then it becomes blamable by others. Everybody tries to criticize such people. These people are so greedy. They don't know how to give benefit to others. All the time they are seeking one's own benefit. They are too much self-centered people, selfish people. They are all the time trying to harm others, give trouble to others, and trying to get only one's own benefit. Such kind of criticism could easily arise because of the extreme greedy nature. And that greedy nature arises because of not having proper understanding and not having the wise consideration to see through far-sighted view or through proper knowledge. So in this way, lack of awareness or lack of various mental powers as the wholesome mind, there could arise unwholesome states as greed. And again there could arise hatred. When hatred arises, the nature of hatred is there to destroy others and to give trouble to others. Hatred doesn't know anything to give benefit to others. All the time, whenever there will be hatred, there will be harmful thought. And according to the harmful thought, the action also becomes harmful. There couldn't arise any kind of benevolent thought during the moment of hatred. And when the hatred takes place in extreme state, and extremely hatred arises, and that person, they also becomes blamable. These people are so rough and so harsh. Their behavior, their speech are so dangerous, so fearsome. These people are actually not associable people. Such kind of blame could be there for those people who are going towards the extreme state of hating nature. And because of that, there could be various defects on them, and even they could be punished by the law as well as by the society. Such dangers are hidden in those unwholesome state of minds. When people couldn't have
the proper understanding what should be done and what shouldn't be done, what is good and what is bad, what is wholesome and what is unwholesome, then ignorance arises, lack of the higher wholesome practice as the four foundation of mindfulness. And when there won't be any kind of understanding, and they don't know what is suitable and what is unsuitable, and they don't know the result of those activities, and they are all the time committing unwholesome deeds and unwholesome speech and unwholesome thought. So in this way, various unwholesomenesses arises because of the lack of highest wholesome state of mind. But if those people who are really practicing four foundation of mindfulness together with another mental forces, each and every moment they will have proper observing power, and they can see good and bad, wholesome and unwholesome. They can have a real understanding about the suitability and unsuitability, so they can earn more and more meritorious deed, a wholesome deed. So they can collect various purity of mind, and that which is called punya in Pali. Punya means the cleanliness of mind, purification of mind, a clear mind where there isn't any kind of blamable spots in their mind. And because of that wholesome state of mind, pure state of mind, cleanly state of mind, and the result also bears in the same way, and they don't have any kind of blamable aspect, criticizable aspect. They are all the time free from all sorts of dangers, all sorts of troubles. And if they can keep that practice for 1 minute, for 60 seconds, they possess the purity of mind. If they can keep same state of mind or mental state in pure condition, then there will be 3,600 moment of cleanliness of mind. So in such a way, there could be wholesome, meritorious state, pure state of mind, as well as the effect or result. အဲ့ဒီသတိပဋ္ဌာန်တရားကိုလက်တွေ့ကြကြကျင့်လောက်တဲ့အထိပြည့်ဝစွာအထုတ်ခြင်းအပြင်မိမိမှာကိုယ်လုံးစိတ်ထားအပြုအမူလေးတွေဖြူစင်တန်ရှင်းအဲ့ဒီဖြူစင်တန်ရှင်းမှုနဲ့ဆက်စပ်ပြီးတော့ကျင့်ဖွယ်ကောင်းတဲ့အဖြေပေါ့လေအကျိုးတရားလေးတွေရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်စာဝေရအကောင်းပေါ့လေပစ္စည်းကောင်းလေးတွေများရပြီဆိုရင်အချစ်ခင်ဆုံးပုဂ္ဂိုလ်တတိယဆိုတာမျိုးလိုပေါ့လေတတိယတယ်ဒီရတာဒီစားစိတ်ခြင်းတယ်ဒါလည်းပဲသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအရသာသိထားတော့ဒီတရားအရသာဒီနိစ္စရပုဂ္ဂိုလ်အစခံစားစိတ်ခြင်းခံစားပြီးတော့သူလိုပဲကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်ရှုစင်းကျင့်ဖွယ်ကောင်းတဲ့အကျိုးတရားပေါ့လေဒါလေးတွေရစေခြင်းတယ်စစ်မှန်တဲ့မေတ္တာထားတတ်လာတယ်သိကောင်းလားစစ်မှန်တဲ့မေတ္တာထားတတ်လာတော့တိခံခွင့်လို့တဲ့သဘောမျိုးလည်းပဲသူ့မှာလည်းပဲအလိုလိုပြည့်လာတခါမှတော့ကိလေသာတွေဖြစ်လို့ရှိရင်လည်းပဲဖြစ်တော့ဖြစ်အောင်ဟောဆိုတော့ပြေပြောက်လို့ရတယ်အမြင့်မတူဘူးတနှုံးလုံးလည်းမဖြစ်ဘူးတနှုံးလုံးမဖြစ်ဘူးတိခံခွင့်လို့တဲ့သဘောလေးတွေအလိုလိုရလာတာပဲကျိုးစည်းပွားအစစ်မှန်လို့တကယ်မြင်လာတာပဲအဲ့ဒီကကြာမှာကောင်းကောင်းသူတစ်ပါးပေါ်မှာပေါ့လေမေတ္တာထားတတ်တယ်အထူးသဖြင့်နိစ္စရာကျေးဇူးများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတွေးသားတွေပေါ်မှာပေါ့လေမေတ္တာစိတ်တွေထားတတ်တယ်ထားတတ်လာတဲ့အတိုင်းပေါ့လေဒီတရားရတာတွေ
ခံစားဖို့ရဒီတရားတွေနဲ့နှီးစပ်ဖို့ရဒီတရားစီနဲ့ရင်းနှီးဖို့ရမို့လေတိုက်တွန်းတော့တာပဲအကောင်းမြင်သဘောနဲ့တိုက်တွန်းတော့တာပဲတိုက်တွန်းလို့ရှိရင်တိုက်တွန်းခါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များလည်းတိုက်တွန်းသူပုံမှာယုံကြည်ပြီးတော့သူတို့လည်းပဲဒီသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားတွေအားထုတ်တော့ခုနစိတ်ဓာတ်အပြုမှုတွေဖြူစင်တန်ရှင်းပြီးတော့ကျင့်တော့ဖွယ်ကောင်းတဲ့အဖြေတွေပေါ့လေဒီမှာရသွားတာပေါ့ဒီမှာဒီနည်းနဲ့ပဲအစဉ်စဉ်ဆက်ဆက်ပေါ့လေကုသိုလ်တရားတွေလောကီကုသိုလ်တရားတွေရောလောကုတ္တရာကုသိုလ်တရားတွေရောပွားသွားပြီးတော့ကမ္ဘာလောကကြီးဟာကိလေသာတွေမကင်းလို့မဖြေရှင်းနိုင်တော့ဖြစ်တဲ့လူမှုပြဿနာတွေပေါ့လေပြေးလဲပြီးတော့သွားမှာဒါသိကြတယ် Because of the wholesome results of the four foundation of mindfulness practice, when the practice develops gradually, all sorts of mental peaceful conditions arises as the result. When there will be strong concentration, they're developing gradually, increasing the concentration. Joy arises, rapture arises. Sometimes even the yogis may feel that some kind of goose flesh is running all over the body. Sometimes a whole body is getting so peace and calm and cool condition and that even they don't want to lose such kind of experience. That type of peace, calmness, rapture, pleasure could arise during the moment of good concentration and good observing power. When yogis experience such kind of blissful state of mind, and at that time in their mind there arises some kind of feeling. And Sayadaw gives an example. When you get very tasty, edible things in your hand, then you remember your dearest person. If such a person would be there here, I would feed him to give satisfaction to him or to her. Such kind of feeling arises. In the same way, when the yogis experience the good result, wholesome result through the practice, they also recollect such people who had done some benevolent action to them and who had helped to them or inspired them to do the practice, and they remember them. And they also want to inspire them how good the practice is, what kind of wholesome experience could be experienced through the practice. So they remember those people who are grateful to them, or they grateful to them. And they want to go to them and try to inspire them to do the practice themselves. In such kind of thought also easily arise. That means through the good practice of four foundation of mindfulness, benevolent thought arises very easily, and you can develop loving feeling more and more towards the other beings, especially the beloved towards the beloved people. As oneself experiencing the good result of the practice, so they also want to give same kind of experience to those grateful people. So therefore there comes the loving kindness feeling extremely in their mind. So it is very easy to develop loving kindness feeling through the practice. Not only loving kindness feeling, and there also arises some kind of sympathy to others, or if those people also could
get such kind of peaceful experience, they could be free from all sorts of sufferings. They also could get happiness in their life, pleasing moment in their life. How should I give such kind of pleasurable moment to them? So that kind of compassionate thought, sympathetic thought arises in their mind. And if there might be somebody towards whom they have to show their patience or forgiveness, and that kind of thought also could be developed easily as the result of the good practice or as the result of the purity of mind. So in this way, it is easy to develop loving kindness through the practice, good practice, as the four foundation of mindfulness, to have the wholesome, pure mental state oneself, and to try to increase the feeling, to give some kind of pleasurable experience to others. And there could also be easy to arise compassionate thought. So in this way there are various wholesome results hidden in such highest wholesome meritorious deed. ဒီလောကမှာအိမ်တော်နဲ့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုရင်အိမ်တော်မှုတာယာပြီးတော့အိမ်တော်ပြဿနာသာသမီပြဿနာအရှုပ်ထွေးမရှိဘဲနဲ့အေးမြချမ်းသာစွာနေလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ့လေသူသဖြင့်သားကောင်းသမီးကောင်းသားလေးမှသမီးလေးမှလေးတွေရလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမိသားစုတွေရဆိုလို့ရှိရင်တော့မိဘနှစ်ဦးဟာမိလုံးဖာလုံးနှစ်ဦးပါပိုအရေးကြီးပါတယ်နော် The Sayadaw says those who are leading homely life, if they want to have well-natured, civilized type of children, so they can give such effect to the children if the parents become wholesome themselves. And the inspiration could be diverted towards their children, and they can have trouble-free, homely life, and they can have the pleasurable homely life and the problem-free homely life. ဒီတိပ္ပံဘာဝနာတရားတွေအထုထားလို့ရှိရဲ့အရာရာမှာကိုယ်ကအတာမဆောင်အနာခံတဲ့အနစ်နာခံတဲ့သဘောလေးဒါလေးတွေလည်းပူအကောင်းလာတတ်ပါတယ်ပြီးတော့လူမှုပြဿနာတွေကိုမိသားစုထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆွေမျိုးစုထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်မိတ်ဆွေတစ်စိမ့်တွေတော်ထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီလူမှုပြဿနာတွေကိုလည်းပဲအေးအေးဆေးဆေးရင်ဆိုင်ရဲလူပြဿနာတွေလည်းပဲပြည်လေတတ်ပါတယ်ဒီမှာမနာကောင်းပါတယ်ဒီမှာ When the practice develops in its strong degree, and there could arise in such people such wholesome thoughts, and they never seek benefit themselves and even they are ready to put in loss themselves to give benefit to others. Such kind of wholesome thought could increase in their life, in their mind, and there won't be any problem between the family and between the neighbors and between other people. So they can be trouble-free people, and whenever there may arise any kind of problem, so they will have some kind of courage to face the problem and solve the problem with calm and quiet mind. They don't worry when there arise any problem in their life. They will have such strength to face the problem with calm heart and calm mind. ချစ်ကြည်မှုဆိုတဲ့တကယ်မေတ္တာစိတ်ဟာ
တိပဋ္ဌာန်ကိုတော်တော်လေးကျင့်အပြည့်စုံအထုတယ်တွေကပေါ်လာတတ်ပါတယ်ဒီအနေနဲ့စပြီးတော့ဘုန်းကြီးလက်တွေ့သာရကပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဘုန်းကြီးတို့ဘုရားပြည်လည်းပဲတော်တော်လေးစောစောပိုင်းကဒီလိုတိပဋ္ဌာန်တရားတွေလက်တွေ့ကြကြအထုရမှသိပြီးတော့မသိပါဘူးအထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဥယျာဉ်နည်းနည်းပါနောက်အကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်လူတွေပြဿနာတွေရှုပ်ထွေးပြီးတော့တရားပဲတင်းညွပြီးတော့လိုက်ဆလာတဲ့အခါတော်တော်လေးဥယျာဉ်များလာပါတယ်အဲ့ဒီလိုနေရင်ကလူပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတယောက်ဟာခေပညာတတ်ပါပဲသူရဲ့သားသမီးတွေကိုလောကကြီးမှာပဲထူးချွန်စေခြင်းသူများတဲ့တာစေခြင်းသူများတဲ့မှာတာတော်မှဓာတ်တူလိုက်စေခြင်းဒါမို့လောကကြီးပွားချမ်းသာရေးလောကမှာခြုံရေးအတွက်တော့သာအလေးပေးပြီးတော့သားတွေကိုလောကီပညာရေးလောက်သာသူစိုက်တယ်သားတွေလိမ္မာချမ်းလိမ္မာရေးချရှိဖို့ရာအတွက်အခုလိုအစစ်မှန်တရားနဲ့ပြုပြင်ရမှမသိဘူးသူကိုယ်ရင်းသိမှမသိပဲကိုဒါတော့ပဲလုံးမနာဘုရားဘာသာရေးလို့အမိခံထားပေမဲ့လို့တမီးဝိဇ္ဇဘုရားဘာသာကိုအဆင့်လောက်ပဲဒါတော့ပဲရှိတာသားတွေကိုတဘဝလောက်သာသူမြင်တယ်သားကောင်းလေးတွေဖြစ်ပြီးတော့နောက်ဘဝဆက်ဆက်ပေါ့ဒီသားလေးတွေတန်တရားဆင်းရဲတန်တွေမခံရအောင်ဆိုတာအဲ့လိုမမြင်ဘူးတော့တရားဝင်အထုတ်တဲ့အခါကျတော့သူကိုယ်တိုင်သတိပဋ္ဌာန်တရားအနှစ်သာရတွေနားလည်သွားတယ်နားလည်သွားတဲ့အခါကျတော့ကလားပထမဆုံးမိသားစုတွေပေါ့သားတွေပေါ့ပြုခြင်းပေါ့ဒါမြင်သွားတယ်ဟောကလေးငယ်ငယ်လေးကလိုအပ်တာပဲအထုတ်နိုင်တဲ့အရွယ်ရောက်လို့ရှိရင်တော့ဒါဒီအထုတ်စေမှပဲဆိုတာကိုမြင်ပြီးတော့ဣဒာပြန်ပြီးတော့သူသားတွေပို့တာပဲနေ့တိုင်းကြောင်းပိတ်လို့ရှိပို့တာပဲဒီမှာစောစောပိုင်းကဆိုလို့ရှိရင်သားတွေအစစ်စစ်ပညာတွေခြုံပြီးတော့နောက်ဆုံးပွဲတွေရပြီးတော့လောကမှာအရေးပါတဲ့အပိုင်းကဝင်ရောက်စေခြင်းအခုတော့အဲ့ဒီလိုဟာမဟုတ်တော့ဘူးလောကီဘက်ကပညာခြုံရေးအရေးပါအရာရေးဟိုတုန်းကရှည်တန်းထားပြီးနေအဲ့ဒါနောက်တန်းပို့လိုက်တယ်ဒုတိယတန်းပို့လိုက်တယ်တရားရပြီးတော့သားလိမ္မာသမီးလိမ္မာလေးတွေဖြစ်ဖို့ရအတွက်ဒါအရေးကြီးဆုံးပဲဆိုတာအဲ့ဒါအလေးထားပြီးတော့သားတွေကိုလူရသည်ကြောင်းပိတ်တိုင်းကြောင်းပိတ်နေပို့တယ်သားတွေလည်းပဲဖေးပုံစံသွင်းတဲ့အတိုင်းအားထုတ်လို့လိမ္မာပါတယ်အဲ့လိုမိသားစုတွေတော်တော်များပါတယ်အဲ့ဒီမိသားစုဟာအိမ်တော်နဲ့တာယာပါတယ်သားတွေသမီးတွေလည်းလိမ္မာတော့ဆုဆုံးမရတာလွယ်တော့သားသမီးတွေနဲ့စပ်ပြီးတော့မိဘမှာစိတ်ဆင်းရဲခြင်းမရှိဘူးအဲ့လိုဖြစ်ကြပါတယ်ဒါကြောင့်မိသားစုမှာဆိုလို့ရှိရင်မိဘနှုတ်ဟာသားသမီးများရဲ့လက်ဦးဆရာဆိုတော့သူတို့ကပိုအရေးကြီးပါတယ်မိဘနှုတ်နေရာကျလို့ရှိရင်မိဘနှုတ်လိမ်ပါလို့ရှိရင်သားတွေသမီးတွေလည်းလိမ်ပါပါပဲဒါသိကြတာမိဘနှုတ်ကောင်းရင်သားတွေသမီးတွေလည်းကောင်းပါပဲအဲ့ဒီလိုသားသမီးရောမိဘများမှာပေါ့ဒီမှာအချင်းချင်းမေတ္တာတွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့အိမ်နောက်တရားမှုကိုအပြည့်အဝရကြပါတယ်Through the practice of Satipatthana Vipassana meditation, there could be various good results and good advantages could be experienced by those people who are really understanding the value of the practice. Sada says there are many examples. The practical examples or present examples, even in Burma. At first, the Burmese people also don't know about the practice. They just do the minor practice of being a Buddhist. They don't have much interest in meditation. Later on, gradually the interest develops in meditation. Those people who are well-to-do people, at first they have in their mind that they should get high themselves and try to give some kind of standard living to their children. So they just try to gain this mundane luxuries and mundane status in the life, and to get various degrees
in the scholastic sphere, and to get the high post in the offices and earn a lot of money and possessions, and to be wealthy outwardly. So they gave preference in such worldly states of high states of life. So therefore they don't pay much attention towards the practice. And Sayadaw says there was a well-to-do person who was leading his family life very happily, and he had the notion in his mind, as he had getting the high post and high standard living in the worldly spheres. So in the same way, he would like to give same kind of status to his children. So he gave more preference to raise his children to get high status and high well-to-do state of in worldly condition. So therefore, all the time he was trying to give such kind of mundane education to his children, when he didn't know the importance of the practice. But later on, gradually, he came to do the practice, and when he understood how important the practice is, compared to the worldly various status and high grades, a high standard living in worldly conditions. So when he understood himself through one's own experience, later on he tried to inspire his children, not only to give the worldly education to them, but to have well-cultured life, to have well-civilized life, and to maintain the wholesome state of life. So he tried to send his children whenever there will be leisure time, or whenever there will be what is called holidays in the school. So he sent them to the meditation center to do the practice. And when they also gain the proper experience and the wholesome state of result through the practice, and they later on that person paid more importance to do the practice rather than to get high standard living in worldly state of life. So in this way, when people don't know the exact effect or exact advantage of the practice, they think it is not very important. But through their own experience, when they can see the good advantage or significance of the practice, so not only they are trying to improve themselves to have mental peace and mental happiness and well-cultured and civilized life themselves, and they also trying to give same kind of wholesome education to their children, as being the first teacher of the children. ဆက်ပြီးတော့ပြောစရာလေးရှိပါသေးတယ်ရဲရရှိတယောက်ကငြိမ်းစားရဲရရှိတယောက်တရားလာအထုတ်တဲ့အခါကျတော့သူတရားသဘောလေးကိုယ်တိုင်သိမြင်ပြီးတော့သိအားရကျေနပ်တော့သူရင်ဖွင့်သွားပါတယ်သူဟာပထမမယားကြီးကမွေးတဲ့သားသမီးတွေလည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီစဉ်ကရဲဝန်တန်းဘဝဆိုတော့တရားထုတ်ရမှလည်းမသိဘူးဒီလိုပဲရည်ရရနဲ့ကလေးတွေရဒီနည်းဖြစ်သူကလည်းပဲတရားပဲဝါသနာမပါဘုရားဘာသာတော့ဘုရားဘာသာသူကလည်းပဲဘုရားဘာသာဝင်တယောက်အနေနဲ့ပါပဲနေနေတာ
နောက်မယားကြီးတည်သွားတော့မကြခင်မယားငယ်ထပ်ပြီးတော့ယူတယ်ဒုတိယမယားထပ်ပြီးတော့ယူတယ်အဲ့ဒီမယူခင်တည်းကသူကိုယ်တိုင်ကတရားတွေလည်းအားထုတ်ထားတယ်ပြီးတော့သူရဲ့ဇနီးလောင်းဟာလည်းပဲသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားတွေတော်လေးကျင့်နှံ့လောက်အားထုတ်ထားတယ်သတိပဋ္ဌာန်လေးလာရှိပြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအိမ်တော်ပြုတော့အဲ့ဒီအဖြစ်ထုံးလာတဲ့ကလေးတွေဟာတရားမထုတ်ခင်ကပထမမယားနဲ့ရရှိတဲ့ကလေးတွေလိမ္မာခုံမြင့်နှိုက်ရှင်ကြည့်တဲ့အခါအများကြီးကြွားချတယ်ဇနီးမောင်နှံတို့လုံးအားထုတ်ပြီးတော့ရရှိထားတဲ့ကလေးတွေကပို့ပြီးတော့လိမ္မာရေးရရှိတယ်ဆိုတာပါပြီးတော့မိဘနှုတ်ရဲ့တရားတက်ကသားသမီးတွေမှာပေါ့လေပရိသေရိကာလမျိုးရတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ဓာတ်အနေနဲ့ကပ်ပြီးတော့ပါသွားတာဖြစ်တော့ကလေးငယ်ငယ်ရွယ်တဲ့ကအဆုံးမလို့လည်းလွဲလာတယ်နောက်အရွယ်ရောက်တဲ့ခါကျတော့လေဒီလိုတရားတွေအားထုတ်ဖို့ရတိုက်တွန်းလိုက်လို့ရှိရင်လွယ်လွယ်လေးနဲ့ပဲပြီးသွားတယ်ဒါသားကောင်းသမီးကောင်းတွေဖြစ်ထွန်းရေးမှာတော့မိဘနှုတ်ဟာသားသမီးမဖြစ်ထွန်းခင်တည်းကလွတ်အပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပေါ့လေသိကူလွတ်အပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းသူကမြင်တော့ပါတယ်ကိုယ်တွေ့တွေပြောတော့ပါတယ်ဟုတ်လဲဟုတ်ပါတယ်ဒီကလေးတွေနောက်ဘုန်းကြီးတို့ပဲတရားစီစီရတာပါပြန်တော့လိမ့်ပါပါတယ်ရေမုံပါတယ်Sadhu says, still there is another one example which he wants to mention here. There was a police officer. He came to do the practice in meditation center. And when he experienced the goodness of the practice, and he found how important the practice is, and when he saw real good result, good significance in the practice, and later on he opened his heart to the teacher that, Venerable Sir, the practice was so important. Without this practice, it is really difficult to lead the happy, homely life or family life. If people may have real practice, well-experienced practice, practical practice, they can lead their life very happily. And he explained how important the practice for him to lead the good family life. Previously, when he was engaged in his police officer activities, he didn't have much interest in the practice, so he didn't do the practice. Although he was a Buddhist by born, but he just did minor type of Buddhist activities. And he had a lack of interest in the practice, so he never did the practice. Similarly, his wife also never had interest in the practice, so she also didn't do any practice. And after he opened his heart that after the practice, when he got the wholesome state of mind, pure state of mind himself, and when the previous wife had died, and he married his second marriage, and she also devoted in the practice, and she also had done the practice, and she also had interest in the practice. And later, when the children came in their life, with second marriage also, and that police officer explained to the teacher that the children which he had with previous wife, compared to those children, the new children are more full of culture and so full of civilized manner.
And he explained that that civilized state of behavior and cultured behavior depends on the practice which they had done as husband and wife, and the elementary force which they had previously before the children were born. So that elementary force is also one of the part to give some kind of effect to their lives. So therefore the children were very easy to admonish, very easy to teach them the teaching, and they can get easy understanding. So because of the force, mental force or the energy force which they got through the both wholesome parents, which developed through the meditation practice in their life. So therefore compared to the previous children, the later born children become more understanding and more cultured and more civilized. And that is what the example of the practice. If people get some such kind of experience previously before they married, and both couple may have same kind of nature, and they transfer those wholesome qualities to their children, then their children also easy to become understanding and well-behaved children. So that kind of effect also could be gained through the practice. So therefore the practice is very important, and that practice could give really advantageous result to have happy family life. မိဘနှစ်ဦးဟာအလွန်အရေးကြီးပါတယ်။စိုက်ပျိုးရေးနည်းနဲ့ပြောရလို့ရှိရင်မြေကောင်းမှာမြေဩဇာကောင်းတဲ့နေရာဌာနစိုက်ပျိုးမှစိုက်ပျိုးမှုဟာဖွံ့ဖြိုးအရာရောက်ပြီးတော့အကျိုးသက်ရောက်မှုရှိနေပါတယ်။မြေမကောင်းတဲ့နေရာမှာဘယ်လောက်ပဲရွေးချယ်ထားတဲ့မျိုးစိစိုက်ပျိုးရမယ်လို့ထင်သလောက်မအောင်မြင်ပါဘူးဖွံ့ဖြိုးမရှိပါဘူး။အဲ့တော့အထူးလည်းပဲရွေးချယ်ထားပြီးမြေယာကောင်းမလည်းပဲမြေယာကောင်းမှာစိုက်တာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ထင်တာတဲ့ပို့ပြီးတော့ဖွံ့ဖြိုးပြီးအကျိုးပေးနိုင်ပါတယ်။အဲ့ဒီသဘောတရားလေးတွေကိုစိုက်ပျိုးရေးနည်းသိပြီးတော့ဗောလေမြေယာကောင်းနဲ့မြေယာကောင်းနဲ့တူတဲ့မိဘများဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်။ကိုရင်းတီလာကောင်းပြီးတော့စိတ်နေစိတ်ထားနဲ့အသိဉာဏ်တွေတိုးတက်ကျင့်တဲ့ကောင်းတဲ့မိဘတွေဗောလေအဲ့ဒီမိဘတွေနှစ်ဦးအကြောင်းပြုပြီးတော့ဗောလေဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ကလေးဟာပရိသေရီကာလကစပြီးတော့ဗောလေဒီကောလည်းဓာတ်ကောင်းလေးတွေပါလာဖို့တည်ကြတယ်မျိုးဓာတ်ကလေးတွေပါလာမှာပဲတော့ဝိဘတော့လည်းပဲသူ့အရွယ်လိုက်ဗောလေဒီမိဘနှစ်ဦးကကောင်းတဲ့အလေးအထားလေးတွေဗောလေစပေးမှာပဲနောက်အရွယ်ရောက်တဲ့ခါကျတော့တကယ်လက်တွေ့ဗောလေကျင့်သုံးလို့ဖြစ်နေတဲ့တရားတွေဗောပြီးတော့မှာပဲအဲ့ဒါလိုမိကောင်းဖာကောင်းအမိရတဲ့သာသမီဟာပရိသေရီကာလတဲ့ကူကတက်ကောင်းလေးတွေမျိုးအနေနဲ့ပါလာပြီနောက်သူ့အရွယ်လိုက်အလေးထားကောင်းလေးနဲ့ဒီမိဘနှုတ်ထံကရမယ်အရွယ်ရောက်တဲ့အခါကျတော့လေတကယ်အတွေ့ကောင်းပေါ်လေအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားကြီးအထုတ်ပြတဲ့အပိုင်းရောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တာကောင်းသမီးကောင်းတွေရရှိပြီးတော့ဒီမိဘနှုတ်ကဒီသားသမီးတွေအကြောင်းပြီးတော့ဘယ်လောက်ကျင့်ရမလဲဆိုတော့သိပေါ့သားသမီးတွေကလည်းမိဘပေါ်ချစ်ကြည်ခြင်းပေါ့လေစိတ်ကတဲ့မေတ္တာနဲ့ချစ်နေမှာမိဘများလည်းဒီသားကောင်းသမီးကောင်းလေးတွေကြည့်ပြီးတော့တပြုံးနဲ့ပေါ့လေပျော်လို့မဆုံးဖြစ်ဖို့ဒါသိကြပါလေဒီနည်းနဲ့ပဲဒီမိသားစုဟာပြဿနာမဖြစ်ဘဲနဲ့တာယာမှုတွေရသွားနိုင်ပါတယ် So Sayadaw says to have a more understanding we can think about the farming as the example.
when people may have good seed, and if they sow the seed in the good fertilizing soil, then they will get better result from that seed, and they will earn a lot of benefits from that seed. Although the seed may be very good one, if the soil is not fertile soil, if they sow their seed in that unfertile soil, they cannot get the result which they may expect to get through that farming. So in the same way, if the parents are very important in family life, if the parents are themselves may have the wholesome behavior, wholesome cultured, civilized life themselves, and good nature they become good natured themselves, and when they bear a child, since the conceiving moment, the child will get the good seed from the parents as the elementary forces. And after, when while the children were young enough, at that time also, if the parents are wise enough and understands how to train the children from the beginning, so they will give good habit, they will teach them good habit and cultured habit and civilized habit. So since childhood, the children will get good inspiration from their parents, and when they grow up, again the parents are there to instruct them or admonish them to have moral conduct, good behavior, well-cultured, civilized life, and gradually the children will gain the habit and nature and culture from their parents. So the children, when they grow up, they will get the inheritance from their parent, and they will become well-natured, well-habituated, and well-cultured and civilized children. When the children become civilized and well-cultured, there won't be any problem for the parents. They don't have to worry about their children, because they had already given all wholesome natures and habits and behaviors, taught them well since their childhood or since their conceiving moment. So in that way, parents could get good children, wholesome children, well-behaved children. So there won't be any problem from the children's side. The parents also could lead happy life themselves, and when their children don't create any kind of problem in the family lives, so seeing the children, the parent may have actually enjoy and rapture and bliss in their lives. So parents also happy and children also happy. Children also gain love from the parents, and parents also gain actual love from the children. So in this way, the family life would be very precious one, pleasing one, and happy one, if the practice would be there to get real understanding through the practice. မိဘနှုတ်ကကာမဂုဏ်ယူယူမှုမှုနဲ့ဒီလိုပဲပျော်ရင်းကနေရရှိထားတဲ့သာသမီလည်းပဲအဲ့ဒီကာမဂုဏ်အပျော်တဲ့အဲ့မိဘနှုတ်ကဓာတ်ရမှာပဲအပျော်သမားပဲဖြစ်မှာပဲ So sadness မူရရှိဝါတွေတုံးထားလို့မူရည်နဲ့ရတဲ့မိဘနှုတ်ကမျိုးရတဲ့ကလေးလည်းပဲအဲ့ဒီဓာတ်တွေပါပြီးတော့မူယူပဲဖြစ်မှာပဲမိဘကဓာတ်တရားမှာကူးဆက်လို့ရှိရင်တာကောင်းသမီးကောင်းမရနိုင်ဘူးဒီမှာအဲ့တော့မိဘကောင်းမှသာသမီကောင်းနိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေနောက်ထပ်တာကောင်းသမီးကောင်းမျိုးဆက်တွေတခုထူထောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များပထမဆုံးမိမိတို့ကိုယ်တိုင်ကမိကောင်းဖာကောင်းဖြစ်ဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်
So Sayadaw says, if the parents just having the sensual thought to bear the children, and later when they bear the children also may have same kind of habit, because they got the seed from the parent in unwholesome ways. So when the parents becomes interested just only in sensuous pleasures, the children also become interested only in the sensuous pleasures. And if the parents are drug addicted, the effect goes to the children. So therefore, bad habit could be transformed from the parents towards the children. So therefore, they cannot gain any good children. So bad behavior will transfer to the children. So the bad behaved children would be there. So therefore, Sayadaw says, the parents are very important to lead the family life happily and to bear the good children, wholesome children themselves. Therefore, the seeds should be very good and pure themselves. သာသမီတွေမွေးဖွားလာတော့လည်းပဲသာသမီတွေဟာမိဘနေပြီးတော့တကယ်အကျင့်ကောင်းလေးတွေရရှိရေးအတွက်မိဘလူကိုယ်တိုင်ကစံပြမဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲမိဘတွေစီကမျက်မြင်ပေါ့လေမကောင်းတဲ့အတူလေးတွေရပြီးတော့သူတို့လည်းပဲဒီနည်းတိုင်းသွားတော့ဆုဆုံးမရတယ်လည်းခက်သွားတော့တာပဲမလွယ်တော့ဘူး If the parent couldn't become the good example for the children, then the children also get the same kind of behavior, and they also couldn't become the example for others. So in this way, parents affect to the children, and children also there to affect the parents. So bad parents bear bad children, and good parents could bear good children. ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့ကုသိုလ်က2မျိုးရှိပါတယ်အပြစ်ကင်းမှုက2မျိုးရှိပါတယ်ဝတ္တကာမိအပြစ်ကင်းမှုကုသိုလ်နဲ့ဝတ္တကာမိအပြစ်ကင်းမှုကုသိုလ်ဆိုတာ2မျိုးရှိပါတယ်တကယ်တရားတွေအားထုတ်ထားလို့တရားအနှစ်သာရတွေကောင်းသိလားနားလည်ပြီဆိုလို့ရှိရင်သာသမီတွေအပေါ်မှာမိဘတွေအဖို့တကယ်ဒီချစ်ကြည်တဲ့စိတ်ကပ်တဲ့မေတ္တာထားတတ်သွားတယ်သာသမီများအဖို့လည်းပဲမိဘတွေအပေါ်မှာပေါ့လေဒီလိုဓာတ်တွေပါလာပြီးတော့တရားသဘောလေးတွေပေါ့လေသိမြင်တဲ့သာသမီတွေဆိုလို့ရှိရင်ခုနအကြည့်စိတ်ကပ်တဲ့မေတ္တာဓာတ်တွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့နုညံ့သိမ်မွေးတဲ့စိတ်ထားတွေနဲ့ပေါ့လေအပြန်ပြန်အလှမ်းလှမ်းနေမှာပဲဒီနည်းနဲ့ပဲဝတ္တကာမိကုသိုလ်တွေလည်းပဲပွားအချင်းချင်းပေါ့လေတိပ္ပဏဘာဝနာတရားတွေလည်းပဲအားထုတ်လို့ဝတ္တကာမိကုသိုလ်တွေလည်းပွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ယခုပြစ္ဆုတ်ပံရောနောက်တမလွန်ရောပေါ့လေဘဝတွေအစဉ်ပြေပြီးတော့ပြဿနာတွေလည်းပဲလုံးဝပြေလည်ပြီးတော့တကယ်တာယာတဲ့မိသားစုပေါ့လေဖြစ်သွားမှာပါ So Sayadaw says there are two types of wholesome deeds. One is connected with the worldly side, and another is connected with the out of the worldly side, or free from worldly side. A worldly side wholesome deed means if the parents are leading their life to have wholesome physical behavior, wholesome verbal behavior, and wholesome mental behavior to look after the children, and if they give that kind of wholesome seed as the elementary forces from the beginning of conceiving moment, then the children will get that seed, and later on gradually when they get the proper instruction from the parents as the wholesome activities, and they also follow same kind of wholesome activity to have the pleasurable life in the worldly state and the worldly side. So each of them will have wholesome deeds each in between, and one bear the lovable, full of loving feeling towards the children, as well as toward the children also could show the loving feeling towards the parents, so they can get pleasurable worldly states of life
through the wholesome behavior and wholesome habit which they have earned in their life. And it's in the same way, if the parents are doing the 4 foundations of mindfulness practice to have the highest wholesome deed as their earning in their life, and if they will free from worldly side, in the same way, if the parents give same kind of practice to do the children, and when the children also do the same kind of practice and understand the value of being away from the worldly pleasures, then they also will gain same kind of result through the practice. So both kind of result could be given to the children, as well as the children also could give the same kind of result to the parents. So therefore, people can earn 2 types of wholesome deeds, one connected with the worldly side and another connected with the free from worldly side. So Vatagami Kusala and Vivatagami Kusala. Sayadaw says there are 2 types of kusalas, wholesome deeds. Both kusala, wholesome deeds are important. So if the parents could give both types of wholesome, it would be the best giving to the children to have wholesome, pure family life, as well as to have the highest standard living in their life through possessing the wholesome deed which is free from the worldly side. So 1 hour is completed. We will end the discourse for today.